Ертесің, ерте тұрасың, кеш жатасың, тамақты істейсің, сиырды сауасың, нанды жабасың, баланы қос-қостан табасың, қалай туасың, онда менің шаруам жоқ. Түсіндің ба? Мен тек жарты ставкаға ғана кірем. Біздің үйде жарты ставка алып келін деген болмайды. Есіңнен шығар оны. Айтпақшы бар ғой, мен сені алам ба, алмайын ба, бірінші сұрағымды қойып тексеріп алу керекпін. Сонымен бірінші сұрақ. Қарын ашқанда не жейміз? Бор. Жетісіпсің. Екінші сұрақ. Мынау не? Не? Осында білмейді дейсіздер ме? Еңбек сабағында қолданылатын пластилин. Ой-ой, байқсай. Мынау не? Қоңырау. Не істеп отырсың? Қоңырау соғылды ғой.